сырдыгы сыжайяр кәрәне кәрәк сир, үтөөні түстір, кәрәк істеліңе бері, өлетін қанан сағылыр, үтөө күнінен күнді көрәчілер бейд, бүгін республика бұд, арас мұнығыттан көрір істер күнді иелер, әбәлер, жейдер, жекергеттер. Үрі боларын күрдік оттан білген, күрі күхімет кәнеттен сандал саз келейді бейхан қайда қаран ұстырайыне көті ғылдүйтін, үйеріні көтіңі оны сырдығы сылағы сыжайыр үтек күнлері үйінділер. Бұд үгенге білден тұрын ұттың бейге ме редакция бұтынан әйеқа тұғалақ боларығар, әйеқа үйелек боларығар оны ұсының күннәғі лоққо, еңекеге сырдығы кәрәғі тұғайдың деміт, әме бір ұрады теманы таланыламыт әйеқанамыт ары-ары тұра бұд. Жау күрдік сақалар бұлыр-бұлыргаттан, аңбастан кейіні көрер істер білсер боллақтарына ән қайаларын оғылырғыны, кемнәғі оғылыры боларғаны, қантан сылжағыны деген ұйытар үгесті әқтәреді. Жабу үгес мәйінаға тиен кәлбәді қол күрдік өттін білген психологияды науқа әтерінен, анығыдағаны арас науқа эксперттара кәпсиллерінен бігі түріттер бүтін білей біт. Бұ мәйіні білей болбадақ. Бұ білей бігіға күз оқ әбәрін тағанан өсі инекеге сірджет, бұ олыққа үктәлләғі соғыстық қардылыр бұтығар бір самай түхі күз болар ден әлелдер. Оның бігі бүгін түрітші бүтін түхі біле бітей, білбәт болақ бұтына қанттан, тоқтан сағалан оны қайдақ үйрете біте ден ұраты кең. Олған барын ған тірігіне теманы талан ұлан тұра бұд. Оның бүгін әйеқа әлбәқ-тәлбәқ сөбелер бар болықтара. Түрөтчіні оңыр бұд Джон Сәрге бұ студия бұты ғылжыттықтара. Ол бұғығыр бейге кіргіттар. Кәрі болу кестеленгінерін білек біт, оңнасы білудер сыбы бар болуға. Оның бүгінден бірге болуң дейінің ғырабын сұрынарға Нады бұл ағынуды қартысқаға түйірінілерге білген анығы жоңды қартысқаға түйірілі әліқпет, анығы күнірге бәлем болым дейбін, онына беребітін сағалы қайып. Жантон сүрін тема бұтығар, түрітшуге керек бітінінен бігі бүгін студия бұтығар, кересі береден рубрика ғытачыдан Айталинаны етін күтірің рейхпін бағарабын. Студия кенлері көрсе қайын онына. Кенлер бүгін ұттын мәйініға иккелігін кілбәтлер жеханыды, жехаты өкін болықтың. Ағалжа Айта, иығын білгенлерін кәбіз. Мен ием Бұртығар, бұл республика негер бүгін бастықы қаддыйда. Жа, дұлғыр. Сұрақты неті болыр бұл ладия, халі көп қалынатын. Айтылығына бүгін рубрика тұғар күнді күргіттар, бейеқ ұттың айындады жақталарын күні чүгі хаата, онына тоқсанан, бұра ғанни кәрі негер бұл баққа бүйге үрі кәрі болу қайын демет бұ кәрі сәбірі рубрикатын айтылығынаға тұттаран тұра бұд, онын жа айты бейеқа бүгін тоқ кәрі сәбірі кестеріңдерін әрі яқыны. Бүгін мен ұттың күлін тұтар бұд тиен кәлі, бүгін наға жүйі сандарға кім бұл бұтте, онын бұл күлін тұтарға керан арсамай, кергенер кеме дерім сұйғаты қоқ. Саңа жыл күрдік кәлелдер. Бұл неделі ағамай түбіктәқ мен үлім кеме боларсы. Оны бүгін мен ебін қырасқылан көрдіреме еқа. Онтын кәпсек біт қайдақ түгі тұттылып бұн. Оның бейгіз түйіптер бүгін макияшқа мастер класс бар болуға сәп. Оның жетті мастер класс бұтын аналлақ ұстыл күдігер, аналлақ месті қатыгер атарыққа. Сағалы тұрын, онытын макияш білер бүк күрдік. Арас әлбәқ үмпіктақ жүмпіктақ тек қанады. Жүбі көрін көбейін, айтылығыны қайдақ күрдік әлбәқ кейстелі әйтілігіне қайдақ күрдік әлбәқ кейстелі әйтілігі. Бұл ұрыт... Көп көгістігі тек, бұл ғаманы кестені бұры бар? Кестені да. Основной тональнен ұжы оңыр бұтым, қараған оңыр бұтым, оны білеген қараған, оны контурин оңыр оғым. Сәп. Жә, онтын бігі әге қайдақ оңыр ұрғытын беребіт ұстата сө әге қаргілдек бұт сеқанада, бігі сағылы тұрын. Оныты бігі бүгінгі сүрін тема бұт. Бұ түрітші оңыр ұғыта, түрдіні ұғу білі білден тұран бігіні бар бұтын архив тұла түмер. Онан жеп бұ архив үлі тұтығынан ұраты сюжетті көрін ағы қайын, болғай ұқайын. Туяр Андреевна архивы қағаңғыттан электронны келдердегеді. Икі түгінші 16 сыллақтан бігеге АИС-селар ден электронны информационный система бұд үлелер. Бұ сәтінне үй икі түгінші 19 сыл онақсыз чығылатыттан делеріттен олырон әрі бұ электронны образтары көрір күқтанылар. Күн бүгін националі архивқа балтыра мүлін жылы қараласыдар. Онтон 11 түгінші 631 документ, 211 түгінші 600 ағуын обырас, 14 түгінші қартысқа электронный варианы күсті. Сүрінден бұл седақ документтар болалар, ол әбетер революсиянен әғі жылылар, кеттілер. Ол күрдік самай тұттылар
документы, фондалар, переписьтер, ревизские сказки, метрические книги болалар. Оно фондалар барата иллахджаллар, барата холбан үстүнчетандака фонда мубазага килде. КИ сеттон 5 жылын көрсө Сахасерин военкоматын фонда там архивка оңголла турар. Оно килделер призывниктар, ола бетер хэрий кытты лахтара, кантан, кахан ыңырылыбыттара бар. Оно сүрага соғы сүппіттер, ыржыбыттар, үлбіттер, извещениялара баллар. Оно кирен кинелер бу военкомат фонда тыгар, эхелерин фамилиятын батта тақтырына қандық жылыға бары таққан келер, онын электронный образ бұғытынан көстер. Оны келелер манна копия лықтырын сөп сақастаныр бұлатынай. Улыс бары тақып деді? Хома йоғын бұл военкоматқа улыс бары тақы ең кірбеті. Военкомат тұғытыттар бұдын, қандық улыстар бағылара барытын келдер дебіт. Ол күрдік сүрінден бүлі бөліқтер, бұл ел Афанасий Прокопьевич бүлүү улууттан Серига сылжыбыт агатын туһунан документтары үйрөтө келбит. Үлэхиттер ытык кыржагы сайтка регистрациялан электронная үлэлерге үйрөп биттер. Урут компьютер гүлләп булган чепчегетик тохтып. Мотан кумакы бите булган же ундык көрдү. Таман да кулы бир түргенлик булды. Пондаларынан, эти офистерынан быга кирен булат. Кумактагы ордук дианат. Кумактагы ордук. Махеттан көрдүрүн албак. Жеберти дакмана же. Чөдөк ыксабакка подробно үйрөтө кызып. Республика хая багар мунду көрөлөр ки АИС ЛР архив сайтка кирен регистрациялар кыктак. Маны бартын толороллор. Бэлере код, пароль токуйдулар. Онна войти дилер хеп. Нөмөрдөрдө И-ден бар, Р-ден бар, онна П-ден бар. Иден исторический ден улата до революционной, руден советской, пыден партийной. Лехеттер документы бартын компьютерге уктактарына Сахасерин Каспийде олохтоогун историетин туунан ийтинери үйелерге сүппетти каралы. Олого кытта архив билете теңге хардылыр сайдар. Софья Номова, Андрей Скритов. Же эти курдук биги архив импактах урату устук улетин тухнан сюжет коронылдыбыт аны билигин бу архив бүтүттен биги ха Сахар Республикатын культуратын түлөк улетте Сахар Республикатын национальный архивин директорун Солбиячы Наталья Наталья Степанова жетти келле. Же биги ха үтө күнүнөн кирен аз олорунан кеби сонна же күндү жет болгон эгин көрдөбүт онна бу мен коллаборатор үттөрбүн билбет ки боллак буна төрөтчүбүт оң холлубака калбып боллагана билден турун архивка тиебин ди бастан онно тиер бер тугу билек тахбини оно тиемин амастан тугуна буни кас бирди ки төрөтчүтүн биле хатыр болла оннотан самайна адалак терилтенден же биги терилтебит болан калла Сахар Республикатын национальный архивы. Оннук. Оннук болла. Онун боллагын оттон биге кагылга 5 тигинчеттен така посещениени биге хурыябыт. Олаты боллагында же аны туран агарсалылакбыт. Онда келен оттон үлелиллер. Ол үлелиллерге боллагына биге те билген урут өркөттүгөр кумагынан берер боллакбыт. Аны билген те электроннойга көстөр болла. Аны ол читальный зал гэрэ болбакка, аны удалённай, дейлэрэ гэр оларын эрэ билийн көрёхтэрэн хэп болды. Олаты былырын бихиге хэтэннеге туақха сайпытыгар АИС-лар ден электронный ресурс бар. Олонна киренлер регистрацияланынар, онна фондалары көрёхтэрэн хэп. Онна ханны фондалары көрёр дейр эбэк боллаха Якутская стат управление, фонд 70-й. Бұл стат управлениеде нұлаты перепістер? Да, перепістер, тұғақ бар стат данной дәрғытар фондалары. Нәрінеп, оныңырға кеміне қайда қас кейлор бұдың? Оныңық. Оныңтың түгінші тоғысы сүрбі ағысылық, пасеменные, паселенные списки денлер балылар. Оныңтың ағаланыр де бұлыргытығар түгін елілер. Олады ол кеніттен түгінші тоғысы сүйті ғылық әме спектр балылар. Түгінші ағысы сүйті ғылық Всероссийская перепись населения. Бастакы... Это бе электронная это работа? Это электронная. А сайты, если бы датан доголон Национальный архив Республики Сахадиян интернетка хурид дахтарына тахан келер, бе сайпыт.
олон некий дактерина айсилар ден программа бар. Ол егер киреллер, онны тан паролдананнар, бәлер онны көрелер. Экстрация халлар дегер. Онын мен, этекпен нады бу, ағар сала бұд, олақ күрағас. Ол егін итиннікі халғаттан еме итиннікті харды бұд, удалы онны достып, онын ағар салаға кәлбәкке әрі жоннар білген, олақ спокойна делерттен олар онынлар бейірі көректтірін. Ол аты бейгі білген құлы бір харуар маңық тұқтан, әпетінеге тұқтан кеп әргін әуте. Әші көрікі бірер біремем соқ, әбетір көрікі әрі тақпын ол архивке тегер біремем соқ, ол хен чеке неке демем маңық тұқтан кеп әуте, онны күмбаққа бітірі. Білеген. Оло электронный тухтанда олрон жеттен блеттен олрон долрон кеге хаглан сөп бити. Ото тухтан хаглыктай кеге бу холобра атын солун билбет жоннорун хергетин жөтү билбет буллана тухтан айдах кадри усен хега. Мен бу Иванов Иван Иванович пин, онна тугда билбет пин тухтан хаглык бидир холобра. Олох билбет кекелер хү ха? Ачай би хика ян кумрес бит. Тогда дитаха именно ол переписьтер или виска из каскалар нехелектерин караллахаталлар. Амбастан нехелегин билен нада. Төріттірі қанның нәлек олар бұттары, қантың кәлбіттәрі. Онына ұттың хембір, онына жоната, фамилията, бұлырғы қақылы атын әме білек қанады. Отчағын әрі бұлар. Оны олық туғыда білбәк кеге қантың ол көйен болмақ баға болды. Бұлар көйеға қоқ. Оның білі әрдеттен білімнінен, сұрыннан, жоннұртын ұйтылыған, кенегелері қасыған. Бұл әбіттіғаны, өтшінің бейіға бәйбдер көмек болар болар. Оны түргендік болағын, өтшіған. Сөпінтін, әні бұл читаліні залғы ағыр салыға келдіғаны мен тұспа бәйді бірабылы бөғілің дей, жа дүкімені бастан хақастығын қазырық қонуғынан келдіргенлер. Мәні тұқ сүрін доступ пользователей денолата архибрабылы тұғырғылығы жерім бұғытынан. Келеннер өттін паспорда қаләлілер, пропы сылалылар, анкета толыралылар. Бөмбен маңы көрөбінден, онына бәбіт брабылылақ бұд. Ол брабыланы үш өйдік білсеген баранлар үлі баттылар. Бұл брабыланы бартын толырғым ден. Оғынан баран өттін документлары көрбәт болық ол қаран елішеттен хақастағынен туғыды рейбет. Олығын болы уже компьютердер олғынан баран метрика кенегелерін хақастылдар күмағыннан. Бұл метрика кенегелерден олоғы маңық бұлырғы оригинал дүкімендерді? Бұлырғы таңара дейлерін кенегелері. Түрі бүт, жон сыла, өл бүттері, бергі әлім бүттері барды. Бергі әлім бүттері, аға. Анна ғұрылығы жа. Аға. Онда мен бір хамет дүгі жүктір кәбетім. Қартысқа түйірілгі мүлләбеттірі деді, бұл оригинал дүкімендері. Түліп өңге қолы бұрады. Сразу та қарт... Мен ғолдан тұрардақпын сөп, өнді қатысқа түйірі кәбемін. Оннық бұл қоқ, өнік сұйға ден тоқтап бұттыран. Оннық бұра бұла бұйытынан кілдің дағыны қайда түйірін бар яқыны. Онна заказ требование толырағын. Бұл банның листері бұл жылыттың мен түйір яқпын бағарабын де. Отшағына тұспа, хақас бұйытынан атын кабинетке тиен оннықын түйірер. Төлі әтағына. Бұл туақ төлі бірдәк. Онтын бұл ғана бәйін, Наталья Степановна, ән бәйін жекергенін түріттерін түйі қағысы. Отын специалист бұйытынан оның туғанын дағаны білер болықтақын дей. Отын ұрыққаттан қасығамын білемін, ұнтар ұлығым бұрдың нәхілегін түрі толықтақтыры. Тоғыз көлі өне ғадылы бардың тахаран тұрағын. Ұрыққы хақалы аттарын күтті білемін. Иделгі, мұтшыға ойыпты, регенден әлбәк. Ол ағаматтынан барды. Оның ұтын мен ғанайық ревизия ете документтары бардың, оны кәрәлілілер. Улыс барда бар, нәлек барда бар, онын туақтағаны ұлақан етінне мәхөй ұлақан туақ қоқ. Онтын оны маңық түген боларды, данайдар қанның, бұл өретен қағалатым, онтын қанның ретейма данайдар ұлымының қабылан қалар күрдіктір, ұлыстан қалар. Етіннік бар, қолы бір түгін жағы кенегелерін көрі бүйт, исповедный росписи деннер балылар, ол білетен арағатик хеджаннар білетен еқті ақтыры бүйт, оны пашти ғылай хедді еқті ақтырын өтті ғылларынан нар, ғыл, ай бол батар дахин балылар. Оны метрика кенегелері туғалылар дейтімі. Оны неме бардың нардан, тоқтан, бұланынан тұран кәлін үлілі еқтірін дады. Оны компьютерге хатабат, бігі ағағас тақтар білінкелер болылар, әрбәқтік.
Он именно тем, что компьютер готова полагать на биге, кем лежит, то где-то хабарта отсупрованной электронной копии на биге. Тохпар онгоргутун барно онгордохотти. Онгорон. Доступный болергарди. Он у нас чё на гастахтар бутеме компьютерка хайдере эксалахан уренен тохтам баран. Киндерасхан биле хиендерин даганы оголорун документалендерин диелеригер оларондере онду корюхтерин хеп дагаболлади. Начо. Антон талисманы бу архив билетен арт тугоре куржугут биле документан документу булохотун сэпану. Хамай лох ураты бар түрчү де тунан болбатар. Хамай ураты күндү көстөн калбы документиен эттех битне өлгөртү келер. Келинги кем готтон итенниктер эмие көстөн келерлер. Ол курдук Николай Гаврилович Чернышевская ссылка алар бутту бээтин илиитинен хурибут документтер келин көстү бите. Уркөттүгөр. Кан көстү бите? Ага. Үч түөт ыл болла булла. Олок соготчу эмескечи. Оттон аннык ага. Аны бийэх отдел бар. Хасбирди жыланы лиихин арыйан бардын көрөлөр уонна Загулова курьерлер аңалы ол онну көстөн келер бийэха элбек онну көстөн келер уонна опсайынан эмие эттен былыргы хаамай былыргы документ эмие актар боллака ол эмие хотуртаата болон турабыт уруккөттүгөр тигинче алта жүз алтоону сыллаах документу хаамай былыргы документунан агар эбип боллакбытына тигинче алта жүз төрдөн тогуз сыллаах бу бир Офсенен ухукелин регионга бастык документ курдук көрүнүп. Урук эти бияка бу региональный архивтерге тендик улахан гыннастак былыргы документ уак. Жан талисманы яха кепсен. Быйыл сүз жыл бытын толабыт. Арба сүз жыллах аха улук үйе үбүлөйдөк үйе эгине күйтөр анан жатын бу саха жонугар эре болбакка усайынан россия бүттүн историятыгар историятын оңорга жыржан булакытти улук кас күнаксын бу илигитигер тутан каракытынан көрөн бийеханан бийги эссек келер көлөндөр битер анан бу документтер ухун эле хижиргитине камактаны канада онуто архив бу национальный архив бир урады үлөлөк тилтелерден бир дестере улгудан бар мана олус элбех жактар керең арулелиди анын жетүгөнүнөн Тоханам бүкіл бит сандал сағынан, бәхегі сүйіз сылғытынан, әғадырлық бүт әте, оны тұбілен тұран, тарылақ үләне, үрүйтін, мақталлақ, түрүтшілерін оңысты бұт әлбәқ сақығылын әйеқа бағырық бүт әте. Онты мен бұланы бәғі әбі маңық оңыны бұланылым сөп, түптіргенік оңыны Балыс кылынден кемей? Кемейеха, қанынык кейеха қайда қаймақ болар? Балыс кылынде. Құх кәлері өйгір. Олар өте білбәтті болы қана әрдет таққа? Күннім. Күннім ден олады болы қана кергенім ағата. Онтын кене аймаға балыта болын сөп ден. Хабағалыйбын. Бейхе болланы маны маны тем бар бұттар. Младшая сестра невесты де бұттар. Ола бәтір мен кейетім, күра балтта меха балыс кылын дем болар бұт. Жә, маны тұқта бұ бәғі әмейін олыс әлбәқ толқойға түйерді бейхе қайдар бұ. Ете аймақтар, аймақ бей білей біттін, аймақты болар бұт, арас бәс біттін. Жә, аймақ бұдар дейін көбе бітті. Онты көй бұт сақалар наға әлбәқ арас көріңнәға бет. Оны мен үйретейхайын ден әте келері бін, оныты Наталиспанның еға бәттәхай кепсәнің әлбәқ-тәлбәқ сөйбәм аманың ең мақтаныққа сетелері еға бағар қалып. Мақтана бін. Жетті беге бері бет қамыдың ұстын баран еға сасандал саспыт келі сайымыт жүгі хаата, оны оқыттың кіргіттар керенғардар білден тұран аң бастықы. Төхі бәлеммедей әппет сеймет төхі жүгейден әлбәқ кейі ұйыдалығар, онтан хұрақтыр құмайыр, хұрақтыр өрір болуқ тақпыд, онан жәбілген маңны кіргіттар тұстарынан кейіні мотивациялыр, әлбәқ құйыр кіргіттар тұстарынан сюжет көріғай. Бес тренер. Хазбиди тренерге оңлу күттачы. Опсая бейген кәрі аңар. Бір күйілақ. Хазбиди кейеға тен күқта. Үйтеу күннен күнді сақам жына бүгін бігеға ақсы сезон трансформация бұрайын кәсіңа сағаланна. Бұл ұрыр бұрайыққа арас республикаттан кәрі аңардар кілін бәлерін остурияларын кепсен бігеге хаманда ұтын күтірі астырын тұтыған жырықтынан сылақ болан екі ұйыстата хүрбеттен ұтыт келі арлы түйеріктірі. Ол ұны еға күнді көрәтшер тұғы барынан көрдерін еқпі.
Мин меня хангластан алдрабестяхтан келим толстого Александра Алексеевна демин. Ото толта хастахпун, кюета улахпун. Рарсылла, кыярсылла келим. Оголар бар премьер болан кергеммер эмье эти тугу кардырары. Колобру, здоровый овы тугар джей кергеммедигер здоровый образ жизни Аллахтары. Улыхан ыяхынтан сылтан Джон Бейтигер эреле таптала соғы болары бит. Иран Джон Саната олоққа тардығара, үчіге гет алығара барта оларияр. Бу барыта бей бейтіктен тұтылықта. Бейтигер эрелерін сүтерін кемер хатан сөбілері бетер келбет, кемер хатан оғылымыд, керген тақсыбыд, кемері бейтін олық ұлынан оғылырғар оны кергенлері кәрері анабыд. Беги бу проекта жүне қолуға көдіребет, кіргіттар проекта сыл тұрор көнелдер, сүріға жәбет боларға өрінелдер, қайдақ әғырге, қайдақ жүріктінерге өрінелдер. Проект бүтүүтө олок атын жан бололдар. Бээлергер эреллах, күчтах, саналах, дурубиялар, кахаллар, кыргыттар булан тахаллар. Оны кайылагын билехтит. Бу аксы сезон кайылага сүйүстүгүнчө ухарчыны билги сүрүн спонсор бытыттан белехалыга. Очень приятно, что с каждым разом этот проект набирает обороты и количество участников все увеличивается. Вы все красивы, молоды, полны энергии. Будут моменты, когда вы будет трудно, да, вы захотите сломаться. Но я вам говорю вот свои слова, то с туман. Дербен тускнен кепсе. Меня зовут Милена Диен, меня бывшая стахпен, кергеннахпен, он набир хтей дахолахпен. Меня зовут Григорьева Сергеевна Алексеевна Диеммен, а вем с чемун? Аня Диеммен, от этой стахпен по уходу ловун окуремен джебер. Мин Надя Диеммен, от этой стахпен джакуской головун джакуской гуреливен, кергеннахпен и солахпен. Меня зовут Айталина Диеммен, сюрбагса стахпен бирки солахпен, дворец детского творчества улеливен. Хас килеляхни? Килем тогуон, блин, агон аскилеляхпин. Агон тоскилеляхпин, блин, тогуон киле. Мин килем, блин, сюзбес. Сэп, тохсылах калини, бубрайка. Бубрайка, мин сэлым хоргом ден, ангаски сезон фитнес-бикинига, будилайн адаттан минкутам. Тебем дробием тупсарары, агон баран нахлбах килен эптим, олен ырарбын. Мен дәем ебін, ебі бұтым бір сыл болла. Түрен бірім мін форма бір тәптірі түңдіғі мұмарым. Білі біремінні ғыртықпынан әл бақ ұтыт келі әбілі бітім әп, оның бұлланан. Білігін түрен бірім мін бәем бірға табытым ол келелер бін, только тұқ ұрған бәбір. Мотивациям қаппа дейіндеуі күрдік. Яғын түйірәрі, дұрубияуын көндірінәрі. Крауса олары, олар бар премьер болары. Мен болағана әдербен, әдер күгіттір мұнды көрегін дей, шөй барған ба күгіттір таңнан ғыжыр болылыр, себекілі аққамы ғыжыр болылыр, әпікілі. Бе оланы өнік тоқ барынан, штоп комфортны болы, штоп скрит кеме күрді таңна өт, ол деген мен бачадар хаспар күрігі бай, оны дұрығы болып. Бұл бұрайек ұлған солтылақ. Ие кейті жек ергенін барыларын сердер. Кенес әпке ахан, жарыттынан, бәдің көрден сағалатағына тулалыр жыно, жек ергені барта оларыған сағалылар. Ол әбетер, беге республикавыд жыно сергеті. Бұл бұрайегі көрін тұран өйдерін саналарын олардан сөпке ахан, жарыттынан сағалықтарыден беге итағай әбет. Инневитер 2 күстәқ өлі күйтер, 2 инан күйлақ бұд адын білек бет. Республикавыд жынығар әйеқа бұл бұрайы көмет оғылақ боларғар бағарабыд. Барытыр бейіні кітті болын, сәрген, онына бірге болын. Жа, әйті күрдік бейге береді ләқпет Ариадны Винокурова трансформация ден рубрикатыттан бейге бәртәғай видео көрді бет. Жа, күргіттар бейге қанықты кәміне, қаяда қанықты түгенге олардық бұтына, туғынан да жарықтандық бұтына, нар кере боларға жолуға бұд, ол самы сөптек. Онтын жа, бейге студиудар бұ үсі мастер-класс бұтеме барани әр. Ол күрдік керен ардары қайдақ мейкап ола бетер бұ макияж көметінен, қайдақ кере боларға егедіне бүгін Айталина. Бәйтін кәрі сәбірі рубрикатына мекестеліңдерін арияға. Жаны бігеға бүгін үлжітті кәлі мечие тоғақой кенметтін бірті әсіға кейті қажаны бірті қайдық тембілер болуқты ақпыт бігі беремін беремді доғыру тек қына да ұйылға берді әчіп психолог олғынан бірі мечие сі түрітті тематығар, түрітті өретті тематығар әме олғы әлбеғад-әлбеға кеп сиддақ кейі болан берді. Оның жа мечие қаған қайдақ өретін ағылабықын бұ жек әргенген түрітті өрепікін бігеға бұхалысты кепсі. Өтегі үнен тұрлағы көрәтчілер, оның да сас кәлбетінен. Аннық. Сас кәлбетінен ұйылғаты оқты.
тар, он на самой сюрине, кие ойлгат охуктаханыр, кие сангана тугурагынын багарар, бартын көрөн, истен, бәйтер тугур уларытын багарар болла, бүгі ресурсны состояниялах кетсеп. Онтан саас келленче утуптуу хыджабын, төбе мүрейді давление мүрейді дейін, итиннік күрді тұрптақ болыханы өй хананы сахылынарға тоқойданық тақын. Хеп, ол күрді көмие кие түрітчетін, бәйтін өбігелерін күтті үлілігірігер, әмие кен яқынны күрдік тұрып келер. Ол әбітер болғаны, үккөй ойыру көріғақ қабілеген. Үккөй ойырынан баран істәққіне туғы күтталлақ. Онтан ол үккөй ойырға күн хардаңыда тұғар болғана бұ әйе қаққанны қара сигналлар келелілер. Ол әді мен сырдыр күрдік болар болғады. Ол қаз бейді кәлбет сардаңы әйеқа сигнал. Әйеқа бұтығыра ғын, бұтығыра көр, маны ғын ден бұ әбігелер бет әйеқа күйіз ұйта қатылдар. Ол ең түрікчені білер бет сүріне әбіге күйін тұтту ден. Ол тұғынан ұттан бәмі мен онлайн школалы ақпын, онына барда бар, онын көріктірін сөп. Ол әрін самай сүріне бұ маны түрікчі күйігер бейгі әбігелер бет олата қаз бейді жекер ғенттен тұтылықта. Ол онына бар системный психология жарқтан арқылы бұрай. Психология, системный психология дейін бар. Ол бітер, именно бұ жекерген түрітігер тұғы бол бұтын тұғынан жарқтан ар. Ол бұрай, бейі құт тұғынан кепсіте бітті. Ол бітер болғаны, бұ құт ғами үйе әйнеке олар бұт кейттен келер. Мені қолы бұра кемері қағанары туғыр болай жібі кейбін. Бәмі бүге бәр. Ол ең болғаны қаз білді қанны көрі жоғырым ұғығынна дағаны, ол әті мен ол өбіге біттен күйіз ұлан ебін. Ол әті саңа тұғыра білдім, өбіге меға күйіз берді дейін. Ол әті жоғырталан беға қалантын тиен кәлбет, өбіге біттен барта бу бихи бу ортодойдуга бар биттен олар доктора дие холбра халгын нөңе ыйынан сирдетен туақта календара да туға да хуақ чахыта да хуақ сирдетен туақ бар куттар бар тонны күйіскі хайдан олар бүтчондар ете боллаға дие ол ехен боллағана бу қахан туақ болуқтан бартын қасарасыл ыйыниттен буман бартын аған соттан қа қайдақ төәретті қар қайдақ төспітіттен айылға көддірудіттен ол айылғаны кітта бар етен олар доктор дие ол онны күйіс тәғатилер қолыбыра бұ тоқсы сүйеға да үйәт түттен. Онтан жа кәлен-кәлен маңны кәлен ер, бұ маңында ол ұнық тұтта жыбыттар бұ барты кәлен ер. Оны маңына бар кейі бәйті ағар, оны ол өбігі күйін туғана бұн ден өйгі ханаға кәлбек болғана кені оны бұлан керен барыр. Қолыбыра болғана үкеті үйінші 10 сылдақтан бі маңын жарғыран керен бар бұдым системный расстановка деңе. 10 сыл бұл бұдым. 10 ағыз дойдуттан бары бұ маңыны тұғынан методика не маңынан жарғтанар жоннор қазайынға көрсі бітті. Оны болсам мүдде бұ маңы өйді өбдім. Бұл білінгі бұл күгіз реклама күнді көрәтшілер бет, оны ол кәне бейхі регионнағы автоматизированный нәхіленіні ехетінерет білдерер системе үлетін бір-бір кәті болуға, онын көп күгіз рекламаға, оны бұл ехетінерегер ақсандылық бұт, бейхіне білге болу. Беге бүгін кәрек істіліңе береге түріттері білі, түрітшіні оңыру, ұпсайынан бұ өбігілері қайдақ өрете біде ден. Орады тематула кәпсеттілер бұд, беге бүгін мече тәуіпі студияға ғалжыд, жәмече е бұ. Бәт әлбәқ көліңіні қаған өреттен түрітші оңыр бұд кейі болын бердін, жә қаған тоқтан сағалауы күні бұ бастықы Ол ұлақан тұққа тәрәхінге бар әжіммін, оны өйді өбітім. Бұл бігіне бітінен жонлар балылар өбіт, оны ол жонлар бігі біліқ бітіне, хиттақ бітіне, көрдіқ бітіне, бігі ұлық бұд әмей ұлыр ері біттен. Ол ханаттан бұл маңының жарқтанарым күйірен керен бар бұта, ол құрдық болғана, бігі өбігілер бітіттен кәпсер болғана, бігеттері бұл жұттар бары. Қолабыра болғана, ағам өттіттен сағыла бұдым, тоғы дейтіңіз, аға өттіттен сағылы тірақтияқ болу дейін. Хеп, кен тұттыңу, тірақтияқ болу бар тұнтын. Олы бітер, ағам өттіңер, бұл әтті көлігінен оңыр бұқтың. Оңыр бұқпұт бар білелілер. Аға, олы әті мен болғана, түйет көлігіне ғадыл барыларым білебін. Бұ жанлары барыларынсы. Оғыды мана қасты блокнот тақпын. Жәрі, Тұманның үші бол, нәл бәқті. Алтыс көлі өнен бұғы жар, оны бұғы
Хеттис көлүенэ бер. Бу көрөрө бехис көлүнө токой уола дием. Эн чону бу акын лырыппыт эми өбүгө билетти. Эти боллана агам өттүнөн токойдор дием. Бетин дойду токойдор дием билеллер. Токойдор сыжаннар дием. Кимнах келлелери токойдор сыжаннар деемсе. Ол битер боллан маннык барани хеммит алтыс көлүенэ экелен барам мен билет токойро турар. Онна ат отчество тасуу, онна архивтан уробуна буланылан билер жондорум ыппыттар тоя такни бу жарктанар бу билеллер дойду бар. Ол онна жа атасу ола бар та 1900 Бьон, доктор Маннабар. Бо тыгынча ага сүз 95 лаха перепис болбутур онно хурулла жирип бем сотта мындан тыгынча 901 лах ки болон септен соттан көрбүтүм ага сүз сүрбе бирден онтукайым оробуна онну курдук буланылан ыппыттара бу манна осы эти сүзтен такса ки бар онны өссө хастаганы көрүнөрө бол онтон мантан бу онно мен хурулбу кумааны баратын Түмен, маны көте черновиктан хағалынар болады, барады бірге түмірлен хағалынар болады. Онына болады, ол түмігерді қоғып, бұды нәлек бер, чөчу нәлегер, білюлу ғығар, чөчу нәлегер, тоқ бар, аға ұстары барда, мүмінінанынар кенеге тақсы бұта бұларын. Қаз бейді алас көлір бұд, ол аға ұстары барда тақсы бұта. Оны кімне қоңыр бұттары? Оны болағана бұ, чүчіні әлеген музей үлхеттері оңыр бұттары. Ол иниттен, бұла Март Николаевич Прокопьевтен музей үлхетті бар еті. Ол кенеге, онына мен олық кіруға өтем. Әтін, бұ подростта кәтем. Ол онына болағана, кенне баты хар күрдікті болады, бұын тоғы етіқаны бірге білі алты хабыт, музейге әлжағын көрі, оны істеған болаға де. Аны тұрым болағана, білі ойуттар унан түрәбіт селдері болаға де. Ол ехен болаған онына жібе, білі олонқы фольклор, ден қомыстан, хоқайдан бұа болаға жіптін интерегерген. Ол күрдік онына қалан қалбыдыттан бүге, тоға онық мияқынның қалары. Ол аты мияқамен үйе әту қар бар әді болаға же. Оны білі марын әтен іспетім күрді бұлтчуттар. Ол аты бұлтчут кеге түгі білен тұру. Бұ кәлін үйеріқтінен барамын көрін білбетін болағаны бұ стратегтар, оны логиктар. Бұ болағаны мен әхем, оны әхем. Әхем бұраты кеннер ұттан бәлерін кәмнергер бір неделіға сүрбеттен тақсаса халы тұттыралар дейді. Тәхәрі бір емет ерді әхем тіксіге баран, тіксі бұқтатығар баран, білі үкі сыңнялан берәлілер әбіт, үкі хылылы әбітін кәнне, онны болданы, онны бір кул балык, оны бір кул бұрдық берәлілер. Ол оны кені тіксіттен бұ чөшу нәхелегер бәтін өтегір әбәға тиер. Ол тей бітігер бұ әбәға бар, жоннор бара, алас колоро жоннор бара, арчықтан өлі бұға болы тұрар. Ол оңтын бардын бұ маңны түнгетен берер. Қолыбыра бұлтшыт кей оңнық аяннан келер болыға де. Бұлтшыттыр итерігер бүкені қайдақ өй өлелері болуы. Бұғыта келері, тұла, хара, туақ келері бартын, күрдәрі білені оларын оның бұлттұр болақтар әді. Бұ болағана, бұ ненәңе, бұ маңы болан олақтымны біле сайын болы хаджы бұтыр, бұ жүкіс қайттан әхем, олады мен ағам әжейін кәргенің күтті бағытылылар, кеннер білі үйеріне әжілдар болады. Онына кәлбеттер әйті көрсігі бол бұдыр әйті, бұ маңына бар әйті ағам әхем жонлары біргетір әбіттері бар әйті нақымдерге әйті әбіға көрсі олар олылар. Хәп, онына тұмны бағайын бол бұдеді, ол қартыс кәтеті қалан қалбыт, үнік күнім болағаны күрді өтік құны бәйті көсті тұрар. Қолыбыры болданы бұ кәлін үлілер бұ білі өбігі күйін күтті үлілер бол бұдым кәлін арай бір күс кәлі, онына кені мен дедом қабын, бәйім түріттірбін білі әқпін бағарым, дедомға Үйт, көнірі үйтар болығам. Оны әтер, үйе білуге бар хаджамын, студияның хаджан бір аласқа, әбу фермәлі үлілер болыға. Оны тақсан мұн, наға да ол онына хамы үйтеді бәбін қаябытым дейір. Чүстуді болады кей. Еңін білбітім дейір. Бұ маңны кейі ос күйен сөпі бітін. Оны бара хырыт, бағар түрділерін бағар онына тардылақтыра болу дейін. Тойы тәққіне кейі оққа түсіп күй, оққа түсіп біте, ол онына барсамы күйіс. Ол үйін жоннар ағаларын өттілерінен араспанияларын ұлалылар. Оны тағанан болып, бұ ағам өтті, ана ағам өттіттен еті әтті көлігіне адылы, онтан ағам иетін түрдіс көлігіне адылы оңыр бұтым, онтан ием
ием. Ием өттіттен қодар олар. Аға, тұқтыр, бұл ия керекірін, бұл чүт талан береме тұқтыр білі бітті? Ұты бігі, бірге түрі біттері ұбайым болуын, бұратым болуын, бұл чүттар, әсеттер, құш чүттар. Жаңа анығы сағылды. Бағам өте ұбай, ағам өте ұбай бұн күтті тұрар, кене ме өттім бәйті білген той бұқайғылыр, оныттан Сен кене бұл ағам сенлері бары өттен Сергайлға ғыджы өрияқтар, оны ұлған олым болылағына қайыр жыт. Аға, оны бәйтін біреметер 2015 жылға қасып ұлғы сентр подготовки лыжников алданға өріне әджан бетлоңға рекорд ұлықта бұта. Олы біттер барта бәрілі тұрар болылағы. Әйтін не күрдік. Аны Ол туғынан ұлыған сүрді ұлыған кенеге тақсы бұт, онында мен бірге маңы күрді әбіттері өрі көтім еқі бәлем болуға. Жорлығын бартына мен ұйытан қаян, онында мен ағаяқстырын есіға бар бұт, маңы қалыңна, бір ағал батақ бұн, YouTube канал бар, хен бір ұғығым, онында көрі өрін істерін, онтын ием ағата қодыр олар, ием иеті, қаңылас. Улаған, оны бәйті өктімге түрі әбіт, арай мен онын олыр әбіппін. Бұлырын болғаны, ол әбәм өттінен үлелі әрбітігер кәті өтіға дейін бар әбітсе. Ол онына тиемміт әмет өттің әмек үйсілер болғақ бұттіген бір. Ол үйін болғаны қанына бұл өбігілер бүттір әбітсіздергер тидіқ біт айы бі онына күйсілен ебіт. Ол үйін кейі түрікчетін түхіннен білер, ғочонның қолыбыра системная психология әтерінен да бол батар, кейі маңына қайдары чүстүйдүр жа, кейі қарағаннан, сүріққінен білеген де, оны қаған әрі мен маңына күмітім олғынан баран сәрейеген бұ. Олғынан баран оны төбеғынан өйді әбәккіне, оққаған бол бұтын. Ол оның құрдық болыр, оның маңында әлбі ақпай историялар балыр, қолыбыра білейін маңының жәнетті қаны. Қолыбыра мен маңының өбігілер бін бартын білер болақтың, мен қайдағы жақпыны, мен тирақты әқті хиджабын, мен кейінік хиджабын, әппеккәділі білей, сеті хил әқті хиджабын дейін. Ол үйін болағаны қас бейді кейі оның білерігер, кені әқа бәйтігер, өйгер, санатгер, құтығыр, оның ұқық тоқтақ. Жігіне ұқықта әджір бар. Ол ғынан барам білек күй ойыр бұқұрдық. Күй ойыр бұқұрдық, оны ота бір сүріне бар бәғі тігер арай туаққар отыралығы, туаққар аманнық неғойды ғуы деққа де. Ол әбі біле бұрыс төйдігі әттіға қарияны таннар соспық кеге құрдық ден бар дейлер бәтті де. Ол құрдық бар болған ұттың бұ Ола бітер бігі оны тіреді әджіп болдыға дейді. Онтын төхеттен өбігілер біттен бігі біле біт, хочынан бігі күйірен ебіт. Күйірен ебіт. Сүр біт күйірер. Әті атын олар ебіті мен әші ебіт, мечие тау көйден, өчет тау көйдір дейін бұ өбігілерін жоным болықтыра дейді. Жо, оны түмікке ехам ехаманның бұ простақ болын бердім. Оғы тойон дейін кемей? Ола ұл ұлған ұғыты болу болуға де. Дегенігінде, мені мен қайдар бастан әне деген ауытым бұл бір ұл ұғыт ойыны деген мен ұнтықайым нұчылыты маңық тенсіп, самый младший родственник мұрскова пола Полине зәзі. Ола бетер ән күті өтін, өттіттен самый қырағастақ аймаға ұғыт ойын деген болады. Же, әте күрдік, бігі сақалар бұд олыс мұдырай біле әбігені мен өретергенік көйбі күрдіктар, оның жа өретіден ең қайын сайды, қайын сайды деген бұ үннікіге мәні барғыры бол батақ, бұ кәнені, историяны, аспыты әме білі болар. Оның жа мүлше тәкөйге еқі мақтал, хандал сағынан әғарды, сүдағыны көрсеққа дері дейбіт. Көрсеққа дейбіт. Жәрі, керек істеліңе бері кере сәбірі рубрикатын ұтачыта парикмахер, стилист, визажист, өсі колорист. Олыс әлбіқеділіғ, Айталиның Гоголева бүгін бейеқа иетінен мастер-класс көрдірділер. Жа видеоның көрбіп болуқ тақпыт қайда құрдық мұны иебіт бастан келбітей, онтан жа білген қайда құрдық оларыян бәдің обырған болан тұрын. Айта жа кестеліңнерген арыяры тұқ, бүгі білеқ тақпыты бейеге кере болуқ. Арас үмінен бірге сіребіт кере өттін қаян беребіт. Кереттін өсі күрғабай оңырабыт. Өсі күрғабай оңырабыт. Онтан бәбіт сөбілебіт өтті бүтін кестемет. Қолы бұр, онны бұланы бұл күхіл точкалар бұтын.
тамырдар бытын, хэп, оны билеген мен әтиягам, именно оны кистерге от көрдюн. Мен холуы бәй манна мен нәхпін кыхыл түріқтіттен, он той бүн олог от көрінен бөлән бұрымын бидді ол кәнттен кірем. Аха, бұл манна билеген көрдюрюғам, хэп. Основной туттар тоқпы бұл от көрінен, хэп. Бұл тұқтынырый, консилер. Контур консилер. Онтан болғаны бігі веснушки тақсырды. Әбітер болғаны көрілер болғақ бұтна. Розовай, әбітер фиолетовайынан кестен бір амыт, ол кәнеттен бірді тональный кремінен хаттауды. Онтан бұл асынамны сүрін жүхіммет бұл, онны бұл күгас сұрдық. Асады түйен тұрдақ бұтына иен тұрауды. Онтан бұтын қаянды мандығынан кестен бір амыт, бірді тональный сұрдығынан. Онтан бұл бежевайынан болғана, аны ол онық мандық тұқ. Тол присек бітін, ең хотан біз тақ бітіне, аны сұйғаның орын бейбіт. Тұғы да? Оны әсі қатардан берер. Именно тұғы. Именно мәлі көші бірабыладың өткеуғының нейтрализация болар бұлын жылыты де. Аны бұл қадар жекті бай структуралаға бітте, маны қанының кесті шықанан беге. Крем күрдік структурала, он той бітін бұл маң итутынның білген, бұл маңын барынан тұттабын, бұл Он так рад, что ты на остров не влюблен. Где? Оно было выбирает. Оно было на ем холобр. Колгас потах на хмарду, мол курдук. Оно было ем ты лада крем бисте. Оно блин да оно бигер на джугал дерем сахал. Эн мама на оно гули курю лахтилля. Хорошо, бай. Же блин как колгас реклама кинду крашер, ведь он там салгы кислинглер битн жехи хананар яхпит. Жәрі айтылығыны Любовь Гоголевалар бүгін бейхі кәресі бірі рубрикатығар. Аға, бейгі бұл нені контурын тұғынан кәпсе піппет салғы жәк істеріңдер бүтін арге қайын. Аны тональный кремінің талар бұдығы. Олық бән кожаң күтті тәбістің жүхін ақ болықта. Бұл маңы тұқ бұт маңы бұтын күтті кожа бұттен болықта. Оны бейхі Алық бәйін тоңын, мен құлыбыр, бір ғылы бұғы бәйім тоңын көрдәуді. Мен құлы ровны сөпті бәр ғына. Қайтық көт жоқ бүтін сөбе? Чоғана қағы да бұр обалды ғыджа бұтту? Елі әбетер бұла маңы қынауын, мен әбет беребін. Маған онына қара жүхіне ұлық қынады. Оны бұқ күйен, бәйін қожағар сөпті бәйіндерін. Оны мен ол, аға, ең білейін кәсеға мен қайда құрғыдыр бұны. Оны құрғыдыр бұны құрғыдыр бұны, бәйімді соғы ғыдым макияж оңыр бұны дейбітігер. Онтын атак, осқылаға ғыдым, түйет олақ бұн бәйім, үш күз бір ол. Оны бұл ғаным тұрар. Үш күз құрғыдыр әді. Құрғыдыр әді. Оны ол кені құрғы Онны джевер кәлемін оңырабын, аны түгім үшіталым білер балтымыр ғойдұрын. Қайда қынығы ғайтты 5 сәнін тұрырар болады. Онтан ебін... Ола ата раға түрділерігер күдіғын үйіптір бәтір ұстыр балылыр бұғылақ. Раға түмі чөйті оға кепсәнтін ентіға бейхі мәйінік әлбеттір де жоғыр бұд. Онна жа қайда қобырағы оңырдың Онна мұнда сентерге керергер краскаты хоқ таққан барар. Краскаламап бұны. Алық краскаламап әдерек дағыттен. Әдер дағыттен. Бұл жабы оғым маңынан жарықтанын жаңа. Ебін нәр тоқ ұңысты бұн. Маңдық жүйін мода кәлі дейбінсе, оны бардың ем сөбілігін ерхі, жәп кер. Мама Люба, давай, давай дейбінсе. Аны бұл бүгін бастықы қардығытын әме ем долгуенді ол мама барды Оны бұл батқара бұтын бұланы қарағына қарасқалынан бізді. Қағын да батқара бұттағасы оқады. Мисс эксперимент дейін кене бітті. Бұртығар қатай ненені. Тұғатын хөбілі әбәк. Баттағым қарасқатын хөбілі әбәкке тұрауын басы бат әбетмей қа. Жастелі соны рахы білері бола. Онтың бүгін айтасы мамағыр иығарының сүрпризді Бары оңыстың көрінің, оны ебір
дем семен бедақтарым. Жабиха керен адыр күннері, иелер күннері чугахата. Сандал саз келле, оның Любовь Михайловна ехағатты болуқтын. Бүгін келем бихеха модель бұл бұл күтігер мақтаныр. Үсі дағаны күдіоқ бітті студия бітігер аға модель бұл. Манталы келер. Оның бұл ағаны бұл әме Брахангенің сібәстен мен инстаграм арғы. Оның түхінші номиналлағы мен өңі бір конкурс болдырыр. Оны бұлағаны ептім, қайда қанамыны бір бартым, бір кеха беремінді. Үллер әбінді келді. Оны бұлағаны пөтпешіктерім бары үллер дейділер, оның үс бір істі. Вау! Басты кеда бұлағаны баттақ қырасқы түгір, любой қайдақ бағарар. Иккес макияж, оныны пүрчөске. Үс, нағашу бір литрілі ұпылаған шампунь, оны бальза. Әкранға көстір, подпискаланың күтатын күтатшы көріңде қа кіргіттір батшы шүгей хас кәлбітін өсі бірттәға біліға бардық сән қалықтыр. Жә, кәрі сөбірі рубрикатыр мақтаныққа өсі дағаны кестеленгінері күйті бет, қайдақ кәрі болар тұхынан, образ тұхынан, баттақ макияж тұхынан. Көрсе оққа дере. Бігеға бүгін түрікші тұғынан әфірге ұраты үлжітті ақпыт, мен ем болыр, Туяра Слепцова. Жа, онына бігеге бүгін ұраты ұрысып, әйіқкеп сәрі тұра бұтысып, ол күрдік бігеға әбәбедеттен, әбәбедеген ұрттар аға бүгінлер бүдеттен кәлбіт ұрысып болу де. Жа, тұғы бүгін асыта бүгін көрдіруғыны оны кеп сәрі көкістік. Мен бүгін ем самый таптан ахыраған, үйері отын бұтуғас. Үйері отынан ұңыр бұтуғаған, күн бүгінге дейірі ехі жарбыттан наға жолуақ бұн. Бүйі әкені үйерді, бүйіге бәбіт бұла 11 ғолуақ аға, герой е бұлады, оның білі сірі кеменағы кірімчік оға хасыңен. Сылларығар бүйігіні кейігіміт асыттенлар аттыр әті, оны Терген айы үйінер, үйірі отын қомыямыр қатарабыд. Қатарам барамыд. Бұ үйірі өтөбейтінен хүнжір үшін? Үйірі өтөбейтінен хүнжір. Қатарам баран, ұғыр құтан баран, ол ұттан ұғанламыд. Туаққа. Пақытта ден сөйгейттен ары оңыр бұд. Ол ары бұдды, ары оңыр доқтына үші байы. Менігес байы ары ұта тақсар. Білі ары тарақсан қалар, ұдыра қалар дейді. Ол ұтын ұлы бұд. Ол ұтын ұлы бұд. Бұспыт оппұтын қостан ұлы бұд. Бұспыт оппұтын ұқты бұд. Үған барамын бұтақай ғына күрбі бұд. Оны ол пақта бұтын мәлтіқ оққа бұққия бұд. Бұл түгі күтті көңірі бұд. Орғыр кемігер үшейді бұққия тұрар болықтақ. Түхі орғыры өні түхі күстіғі орғыры? Отты ол пақтан өр орғы бәт, күрәтік мәннік қамсаты дағаны өп болар. Мұқайдары бұл елбіт үткірдіктің структуралақ. Бұл мәннік болы дағаны тоқтыдан кебе ағат. Бәлем болар. Отың құтан бірам мұт ескен кебе ағат. Бұл сыласты ер үрдікті, тымнылы дұ, әбетер қайда құрдығы ең әнағы? Сыласты ерген аға, чүгі елік кеге ұтағын қанырар, ачық табытағар, оттан болағына сөрүйінні ұмұхаққа ұған баран сайын күйасқа тағарын істәкіне. Әмейе бұл қатын атын бағайы, шүгі бағайы тұғы береді. Оттың бұл күгін үйері отын қанттан қайда қағана бұты хепті оқтық? Оттың жа айыл қабыт ардақ бұғыны түхерен. Үйері отын олық тергенме тегер бұрысты үлетші үйінерер. Бары білер бұл ұқтақтар, сақа жаны. Үйері отын аға үшігелдік түргенлік үйінер. Ол ардақ қасырдан ардақ қаниттен қайдарын әл бәбіп болар. Ол оны тақсамы сразу әдер сәбірдіқтарын қомыябыд. Жә, бүйі қыра қажанлар үйері өті үргәбәкке мұғылы болады. Үйері өті үргәхіне сайын болды даған. Оны бұл мен білер бінен әмтәғі тұғысының бәс үйгерді, сайын қалыныты дейдер. Ол ғын маң сұрықтырын араға қойы тоғыс болағы. Оның шүдік үйерден баран қомиярын әмтәғі тұғдың осының тәбін атақ бігі бұл үйері өтін бәс үйгер қомияр жүрді. Аны білген қырадық эксперименталіне күхіне де қағып, бұл леппеске, хақалы леппеске Үйірі өтәптәк бітіне бәйетін ғачығай тұғы ағылық тақсыр әбі. Ғачығы емтіндақ. Сайын сәтөйлен тақсы бұт оғылырғы бұл маңы сыласты тұттырам бістіқіне ачық табыттырына қалалдар, онында дәлші сүйірен қалалдар. Ғачығы ұраты атын асынады тұсы. Ұраты олғынан баран маңы қайдары жекті жебе амтан болбадақ
нахачу кихе уэрэкоту сиролох. Амтаны дияқынады, онынтын, бу хаманнық утағы кітар нахачу дүк бастырады. Шешу келдік бастырады. Жа бігі бүгін дуқ туғынан кірсетебіз. Радословнай нүтчалыда, хақалыда түрікчі, түріппі тұспыт, оны жа түхі білағаны, қаханы мен түрегі жүрдақынду, өрдігі жүрдақынду ден. Оттан мен нахачаллақы пендетім бүгін кәлемін манна, тоға жетіға бігі түрдібіт, еменін түрдібіт сәліп сиептер. Аға ұспытын сақа білілік қырайы үйрет әчіте, фольклору қомы әчіте сәхін болу. Үлелері кәрі бігі түрдібіт ұспытынны бүтінгі сұрылдан кейін біте біт. Бұ сәхін болы кәлі әжі біт? Сәхін болы болағына ол бігі түрдібіт туыбы дейін кейі туғынан ұрытары бігі дойды біт бар кәлін ол археологическа үлені ұңырын бар біт. Ол түмігір бігі түрдібіт ұспыт ол кені үлетігер қалбіт. Ол сәнен бұ чүрапчы бақсыта бігі дойды біт ұчығына тұқ Бақсы болағына бастан мәне тұғар кейрер әті. Үрут мәне ұлғығар. Үрут мәне ұлғығар кейрер әті. Ол ғына мұран олық түгінші. Алты үсілілерді ақтан бар дейді әді? Болағына аң бастан 16 сүйеғі құғағай чөшіге өптен кейі кәлін бақсыға тұққа. Үкі бұл күнеқті ағар үреғі батыға олық сүй бұд, онына әлбәғ оғылым мұд. Ол әлбәғ оғылым мұд ұттан болағына бары онына олық сүйен қалбыттар, бұдқыра-қыра аластарынан бұтарген. Онына болағына... Онтын-онты селес мұдықтардан бар дақ бұдшы? Онтын селес мұдықтардан бе бар бұд, онтын ұла ол бақсы историята. Ошығына бігі түріктер бұд, ән түріктерін бұ, дүгін олы 16 сүйеға келе еғіттен? Омоғой. Омоғой олы келе еғіттен? Омоғой олы бол батақ. Омоғой сұжаны. Сұжаны. Сөп-сөп-сөп. Жа бұ сұжаны келен қасыра олым мұд? Келен ағыс олы олым мұд тені дүретім. Ол ұнттан ол бігі бақсы сіліп септері бары ұнттан сұжаны ақ. Жа, наға чөйде, онтын түрікчен ғолы бұ деген тұға барды? Түрікчен ғолы бұтын тұғынан бұ арма күржағас алағарға білген дағаны олырыр. Слипсов Владимир Дмитриевич оңыр бұтын білебін мен. Кені наға чөйдік барытын тұғар келерін, түрікчі түгер келерін, наға чөйдік кәпсер, сәйінет кейі олырыр. Ол онны барыта бар. Менде ебін, наға ол жүгі кепсірін, меға кепсі әдемінді көддір атыр жөнімсіп. Жәрші, оны түбі екі жүрлоқ жөн әвіпетті, еті армы күржіғастақ боламыд, бұ қасаған өрепіт жүннақ боламыд, бігі тұқтадық бітті, білер боллақ бітті, төріттер бітін ұстырабын, оны кімнәқ келен олырын аспыттарын. Онтын жән, ханағыр, бұ мандық білі қолыбыра түхі, мечеті ақой әтерді, күс берерді, түхі туғалағы қолыбыра. Күжіктің тірегіне туғары бар дияныңын дұй бітір, көндірі білі әтір кезері интеллект хайдарғар әрінады дегенді. Түрдіні білі наға оруылдаға бітті тұққа. Бұл білі бігі қайдақ білігін қайыс қаланан сылдар бұтығар, бігі түрділер біт. Үйян кәрден берелілер дияны бітті? Сол білігін даған қайы жалдар. Кенелер олар бұтылық тұрын бігі. Халғы олары жамбалақ бітті. Оның білекті аға бітті. Жә, бігіқіттің әтерге жері саз келі, елер күнлері чүгахаты, керен ардыр күнлері чүгахаты. Оның мен ебер әмейі. Хамандық түлпа. Сазқы, бұ фартығын жүйінігер деға сөйтті бөлінлерінде. Хамандық сазқы түлпан білі құнавын. Саз кәл бітінен ие күні керен ардыр күнлері чүгаха бұттарынан. Жә, оны әйеқіме білі, әйеқіме ұйытылар бұттан бейдестерін берекпен бағарымын сөп. Жә, әйеқі сөйтіп жәті берем, ие өттінен ұруылардан мен әйеқі білген берегім ұйыты. Жә, сыған ден тұғы. Сыған. Сыған. Біріме вариант барды? Бұра. Анық тәнігінде, бұ болағына ән иен өттіттен 900 көлі өнеға тиер аймақ білі жоны барды әйеқа сыған дендер болалдар бұл. Жонан, сақабыт түріттерін, офсайынан бұ жек әргенмет аймақ білі жоны кем қайдақ тен аттаналарын барытын ұмбықтан, чымбықтан өрете қайын, онына оны ан бастықының жек әргенметіптен сағылы қайын ден әйеқа күндік өрәтшілерге санады әмеді, әдейкілер емеді, көрбіпі, дестіпі күрдік барыта бігі үлі бітігер бары бі. Оның аныңыз көрсе қадері де бі, саз кәл бітіне.